Also, die Sach nochmal von vorn. Und wir dürfen uns gar nicht treffen lassen, weil die hauen uns gleich über den Haufen. So, wo ist denn der zweite? So, wunderbar. Ja, hat wieder ganz gut hingehaut. Das war nochmal Glück. Machen wir mal so. Und dann mal speichern, bevor wieder was schief geht. So, kurz und schmerzlos. Dann gibt's da zwei Tränke. Was denn jetzt? Das war der Sumpfhai. Das war der nächste. So, da seh ich eine Höhle. Schauen wir mal, was in der Höhle Schönes drin ist. Banditen. Halt, das ist nicht so gut. Nehmen wir mal so. Und dann machen wir so. Und schon haben wir ein bisschen mehr Licht da drin. Wie sieht's aus? Was willst du? Hast du mir was zu sagen? Wenn nicht, kannst du direkt wieder gehen. Sonst macht mein Freund hier Kleinholz aus dir. Also, was ist? Was, er macht Kleinholz? Das werden wir mal schauen, ob der Kleinholz macht. Halt. Wollt ihr wohl damit aufhören? Können wir den noch erledigen? Nicht. Ja, so schnell kann's gehen. Und schon sind zwei weniger. Halt, was hat denn der dabei gehabt? Klimperndes Paket. Ach so, Dietriche. Und da hat er Stahlpaket. Ja, vielleicht können wir das nochmal brauchen. Jetzt tun wir uns erstmal wieder heilen. Aber wir haben immer noch nicht die Ruine nicht gefunden. Das hat geheißen auf einer Anhöhe. Da, glaub ich, geht's aber uffi. Ja, da ist ja mächtig was los im Sumpf. Is des die Ruine? Steintafel, is da ane? Rune. Mehr is net da. Wunderbar, wieder mit der Schießerei. So. Sumpfgastrune. So, weg mit der. Und des soll die Ruine sei. Schaut auf jeden Fall danach aus. So, mal schauen, was da uns so geboten wird. Erstmal runner mit den Sumpfratten. Da unten is aa noch was. So, zack, und weg damit. Und dann hab ich irgendwo noch Goblins gehört. Haben die Knochen dabei? Natürlich net. Sturmknecht. Halt, da is irgendwas. Lederbeutel und wieder Trank. Aber keine Steintafeln. Muss ich mir nochmal schauen. Im alten Gebäude im Sumpf. Ja, bisher war noch nix dabei. Licht haben wir auch wieder gar net mehr. Haut eines Sumpfhais. Minecrawler-Platten. Reptilienhaut. Lederbeutel. Knochen wieder keine. Varan. So, die Viecher wieder. Weg. Du aa weg. Die da hinten lossen wir. Und wir sollten uns unbedingt wieder heilen. Okay, passt wieder. Ach, da schaut's gut aus. Des kann's vielleicht sei. Jetzt pass auf, jetzt ziehen mer uns emal schnell um. Denn dann halten mer mehr aus. Mit der schweren Milizrüstung. Im Sumpf juckt's ja keinen. So, geht's emal her, Buam. Jetzt wird geschnitzelt. Zacki und weg is er. So, jetzt bin ich ja gespannt, was uns da drin erwartet. Ich schätz mal, irgendwelche Steinwächter. Also könnt ich mir vorstellen. Und es is ja so. Oh, oh, da is noch einer. Oh je, oh je, das sind, wie viel sind das? Viere? So, stellen mer uns mal da hinten hin. Halt, jetzt sehen mer nix mehr. Wie wär's denn mit Licht? Dann sehen mer mehr, wo mer hinhauen. So. Und los geht's. Lederbeutel. Da is der nächste. Ja, stellen auch kein Problem mehr dar. Die Herrschaften. Ohne den richtigen Schlüssel krieg ich das nie auf. Ja, den haben wir natürlich wieder nicht dabei. Ring. Ja, warum haben wir den Schlüssel nicht dabei? Nichts zu holen. Schwarze Perle. Also wir brauchen auf jeden Fall einen Schlüssel für die Truhe. Die können wir nix so knacken. Ja, is denn da die Steintafel drin? Ach, da hat er, der Steinwächter hat den Schlüssel gehabt. Grüne Steintafel. Zwei Stück. Also jetzt haben wir die gelbe und die grüne. Und von der grünen haben wir zwei. Das heißt wahrscheinlich, eine werden wir dann hergeben und die zweite behalten wir uns. Ja, wie viel gibt's denn von den Steintafeln? Okay. Das gehört auf jeden Fall zu einem Rätsel. Also wir haben eine gelbe und eine grüne. Vielleicht gibt's noch eine rote und eine blaue. Eine rote vielleicht noch. Bin mir noch gar nicht so sicher. So, du hältst einmal dein Maul da hinten. So, der Kammerjäger geht wieder. Und wir gehen jetzt wieder ins Lager der Banditen. Ist das ein Portal? Womit denn? Ja, womit denn? Davon hab ich aa kee Ahnung. Du wärst besser nicht hierher gekommen. Wer? Was hat denn der gegen uns? Ach so, wir haben die Dinger. Scheißdreck. Wir haben die Dinger.